let's go for the samgyup. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong. Ano exciting pa? Samgyupsal. Padala ko isang bag na isang bag na matang. Sudlananan ug matang. Tapos unsa pa isod na ako diri? Bulgogi. Sud na ako diri. Ha? Click sa? Ayan. Magsasangyup kami. Happy birthday to you. Si Marby. So, ano kaya ang plan dito, no? Ayan, no? Na curious ako. So, ang lawak na ng IT park dito sa may Don Bosco. Oh, diba? Pinalawak na. Sa tatanggalon. Uy, nakatano man nila daw puno. So, ayan. Mag-ano tayo sa sanggayop. So, wait lang. Asan kaya manghanap kami? A few moments later. Kaya kanin, para po ako si kuya mo alas 2. Nanini, nag-ano, giliran? Pero di nagamata si kuya mo. Sa alas 3 na siya nagmata. So nagato pa kaming country mall. Kaya, yung tawag, ni Frank kontani naman sa imo kay. Nandili na kami dayon. Dili na kita dayon sa Sangyo. Paguli ka na lang. Kaya para ulit-ulit ka gayon. Bruh. Kasi nangyari kay, basi dili ka na lugod umuli-umulor time. Kaya wala na lang naman ni Frank. Bruh. Ami. Oh. Let me try. Bruh. Paano ko makakakain, adik? Pasugat diri dapat. Kulay. Ganda. Ayun, dito. Wala lang kuan. Dito TikTok. May beauty class mo talaga. Ay, daw na. Paway, ano yung kitang kaon kaya bagan? Oh, with record. Bruh. A few moments later. Exciting time pala. Sa bayan. Ano ba? Bruh. Oh. Bilaw. Dami Bruh. may pantutubig pa ito. 10 piso. Ipagawa sa 10 piso hon. Bruh. Naman na. Uy, ano exciting pa. Bruh. Let's go. Bayan time. Tara. Bruh. Okay, balak mo bayado.
Uy, ano? May ano na pala ako. Ah, kuya mo. Naidido labil. Tissue. Tissue? Ito, magugas ka na lang ako. Share niya. Gigi. Balik sa nakaraan. Ay, thank you. Change. Uy! Kachuk! Wah! Pati, kunin mo. Pati papel. Pati yan, kunin mo. Yan. Sa'yo na yan. Thank you. Asa, Linlin? So yun, part 3. My super heart, don't know. I tried to let you go too many times before. Then wound up back into my stupid heart. Too late, already on my way. If you got your friends, I'll get that new carpet. My stupid heart, don't know. I tried to